wewe tukala hivi ingine hii una hii una hii una hii wala umba wewe tukala hii ingine hii una hii ingine unaye kenaye tunaye lunaye tena. Mwanafunzi santwa funga nzi ya mpwena buta ntama muyeni pesi nti muyembila mkunga wa longo wansala sala enu mulendo lukunga kindibu kya wolo kya kimfumu kyetu Kongo kya ilu Kongo kya bankulu Kongo Eto Kongo siyazolwa Kongo satwasema mtoto aku yesa twatanita mvuma aku msuka ya yuni wa msuka yuni muni wa beto yeto takumatatu mayani lumbu kya longo kala nde mbangi lumbu kya longo ka kimfwako ndefu yenkimwanza tusisila wa batekolo beto mvwe yemvwe Baba, mosi, zole, tatu, ya, tano, sambani, sangwaja, nane, vua, kumi, kumie mosi, kumie zole, kumie tatu, kumie ya, kumie tano, kumie sambani, kumie sangwaja, kumie nana, kumie vua, makumuli. Zole, tatu, ya, tano, sambani, sangwaja, kumie Zéro, voilà, Samuel, Mosi, Soledad, Papa la Mosi, Soledad. Reste assis, tu me connais même. Tu ne fais jamais la personne. Mwana mwanafunzi satwapinga
njia mrefu mtandama miyenge besi iti lila mkunga wa ndolongo wanza la sana etu mululendo mukunda kidimbu kya wolo kya kumfumu kyeto Kongo kailu Kongo wabandulu Kongo. Suivant. Osi eto Kongo, siya zolwa Kongo, santuasema toto aku, yesa tua tanina vuma aku, suka ya mwini wa buita, makuma tatu ki matatu mayuni. Okay. Lumbu kia longo kala nde embangi. Lumbu kia longo kakifwako. Defi ya kwanza. Tusisila kwa batekolo betu. Vu imvu. Telema desi Kongo. Vukamu Kadilu Nyati Kesa Kia Mbula. Voilà. Mbuzu. Ok. Za. Fu. Mbana. Voilà. Vuma. Tama. Ok. Ye. Vudu. Kia. Tuka. Vu. Anya. Tanga, reprends. Yetuka. Vu. Qu'est-ce qu'on a écrit ça? Yetuka. Bois. Tout ça. Vuka. Tu amata. Ok. Muyenge. Okangu. Afu. Anju. Nja. Ok.